Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы жеке есепшоттардың саны 10 миллионнан асты. Бұл туралы салымшыларға арналған ашық есік күнде айтылды. Қала тұрғындары қор басшылығымен кездесіп, өздерінің шоттары жайында мағлұмат алды. Сондай-ақ салымшыларға көрсетілетін барлық электронды қызметтің түрі таныстырылды. Енді еліміздің кез келген азаматы өзіндік есепшотын мобильдік қосымша арқылы бақылай алады. Ашық есік күндерін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры дәстүрге айналдырған. Өйткені бұл шараға тұрғындар тарапынан қызығушылық өте жоғары.